Ndikulandireni mpulogalamu ina ya Kulondoloza. Sabata yatha tinayamba kukambirana nkhani za ma treasury bills komanso ma treasury bond, ndikuona kuti kodi amathandiza bwanji kupititsa patsogolo chuma cha dziko. Lero mu studio muno ndi alendo amene atithandize kutambasula zambiri za nkhani imeneyi. Timasangalala mukamatipatsa maganizo anu. Pachifukwa chimenechi tikumemeni kuti mupange like komanso mupereke maganizo anu pa masamba athu a mchezo. Tili pa Facebook, pa Instagram, pa Twitter komanso pa YouTube. Tilembereni timve maganizo anu. Tikati Treasury Fund ndi ofesi ya boma imene inapatsidwa mphamvu yomagulitsa masevisi a boma nkumalandira ndalama kuchokera kwa ma citizens. Nkhani ya ma treasury bills, kunena zoona, ndi yachilendo, Amalawi ambiri sakuyidziwa. Ndiye ngati bungwe la NICE, ntchito yake yayikulu ndikuzindikirisa anthu kuti adziwe ndondomeko zina zilizonse zimene zili mu ndondomeko zoyendetsera dziko la Malawi, ndi kuti iwowo azithanso kutenga mbali. Mu studio muno ndili ndi anthu atatu amene atithandize kupakula nkhani imeneyi kuti ifeyo timvetse bwino. Ndiyambe ndi Arthur Ngwende. Iwowa ndi economist kapena kuti katswiri wa zachuma. Ndakulandirani mpulogalamu ino. Zikomo kwambiri. Ndilandirenso a Tithokoze Samuel. Iwowa akuchokera ku unduna oyang'anira zachuma, ndipo kumeneko udindo wawo mchingerezi akuti Head of Cash Management Unit. Ndiye kuti chiyani? Kuyang'anira malowedwe a chuma cha boma ndi katulukidwe kake. Nkhani yaketu ndi imeneyo. Tilinso ndi Chikumbutso Gareta. Iwowa ndi senior analyst ku Reserve Bank of Malawi. Ntchito yanu imakhala yotani? Ntchito yathu ndithuyo ndiyosakatula kuyang'ana mu msika wa ndalama kuti zinthu zikuyenda bwanji mmenemo. Mwina ndingoyambira kumeneko mwachidule kwambiri. A Gareta, tikumva kuti ma treasury bills iwa ndi ma treasury bond iwa ndi oti ali chapamusi apa, pamwamba apa pali nkhani imene mati treasury security. Zimayenda bwanji zimene zikwenikweni? Ma treasury security umenewu ndi mgwirizano kapena timati contract imene boma likuvomereza kuti tabwereka ndalama lero kuchokera kwa inu ndipo tidzakubwezerani kutsogoloko ndalama yanuyo kuphatikizapo chokola dzanja. Tsopano kuchokera pa treasury security patikumva kuti pamusipa pali ana ake ngati nkhani za treasury bond, treasury bill, ma treasury notes. Mwachidule kwambiri. Chabwino, treasury security tanda kuti ndi ngati contract, komano boma limabwereka kwa masiku osiyanasiyana. Limatha kubwereka one year ndikubwerera mbuyo, ndiyoti imene timati treasury bill. Okay, one year ndiye kuti chaka abwereka chimodzi. Akabwereka chaka chimodzi kuti chikatha chakacho kapena mkati mwa chaka akhala atabweza. Akhala atabweza. Imeneyo ndiye timati treasury bill. Akabwereka kuti adzabweza kudutsira chaka chimodzi kukafika zaka 10, imene timati treasury note. Pamene akabwereka kuti adzabweza ikadutsa zaka 10 kumapita kutsogoloko, imeneyo ndi treasury bond. Anthu amaganiza kuti boma limakhala ndi njira zina zopezera ndalama, ndipo mwina ena nkumadabwa kuti nchifukwa chani boma limakongola. Kuti limesa boma limakhala kale ndalama kudzera ku misonkho imene amatidula ife anthu? Ndiye tinamvapo kuti budget ya boma imatha kukhala ndi deficit, eh? Deficit ija ndiyomwe timabwerekera, ndi timabwerekerano ma treasury notes kuthandizirano kuti tipange close gap kuti ndalamayo igwiritsidwe ntchito kupanga implement budget. Tibwere tsopano kwa a Arthur Ngwende kuti mutilongosolere zambiri za ma treasury bills, kuti mmene tikunena muti kuti ndalama, koma pa Chingerezi pakuti treasury bills ndi ndalama yeniyeni cash imene timadziwa kuti 2000, kapena imakhala mu njira ina kuti imapangidwa convert mu form ina imene imaperekedwa? Ndalamazi zimapangidwa transfer kuchokera ku akaunti ya munthuyo kupitano ku maakaunti a boma. Nkhani yake ndiyo kuti anena kale kuti iyi imakhala ngati contract, Tikuyibwereka boma. Ife tikapasa munthu monga ngati public kapena anthu, tikabwereka ndalama boma, boma limatipasa chikalata, timachigwira ngati kuti Chikole. Chikole chathu chomwe timagwirisira ntchito kupitiranso mumabanki kukagwirisiranso ntchito zina kaya kubwerekeranso ndalama zina. Ndafuna tipite ku Reserve Bank kuti timvetsetse ngati mkuona kwanu anthu amazimvetsa nkhani zimene za ma treasury bills. Tikuona ngati. Pali anthu ena oti ku msika wa ndalamako amasuzumirako, amenewo ndi amazimvetsa ndithu. Mabanki komanso ngakhale ena ndithu amakapani oti amakhala ndalama zambiriko amazimvetsa ndithu, koma anthu ambiri tikapita ndithu ka m'midzimo anthu sazimvetsa kwenikweni. Mwina kumatengera kuti iwowo alibe ndalama zokwanira kuti angabwereketse kuboma. Pamakhala mulingo onena kuti mwina munthu amene ali ndi ndalama zoyambira apa kupita kutsogoloko ndi amene akhoza kubwereketsa ndalama kuboma, kapena kungokhala kuti chidziwitso ndichoperewera basi? Kwambiri ndi chidziwitso. Chifukwa poyambirira msika wa ndalama umenewo obwereketsa kuboma pali magawo awiri. Palipoti iweyo ndiye woyamba kubwereketsa ndalama kuboma, ndalama yoyambira ndi 10,000, ndiye kokhala 10,000 ndithu ungathe kumanyadira kuti a ine ndinabwereketsako boma ndalama. Pamene pali msika wina wachiwiri oti ineyo woyamba ndabwereketsa kuboma 10,000, komano ndikufuna ndalama yanga ija, koma nthawi yoti boma libweze sinakwane, ndiye ndikathe kumugulitsa mzanga chipepala chija cha contract. Pamenepa msika umenewu ya ndalama yoyambira ndi 1000 pa Malawi Stock Exchange kapena kupita ku banki ina iliyonse ndithu. Treasury bills ndi njira imene imaganizidwa kuti ndi njira yokhayo yotetezeka yosungira ndalama, chifukwa boma limakhudzidwa. Anthu akamatenga ma treasury bills amakhala kuti akubwereketsa ndalama ku boma, ndipo boma limagwiritsa ntchito ndalama zimenezo kuchitira ntchito zosiyanasiyana zachitukuko. Koma funso nkumati, kodi ndi anthu angati amene amamvetsetsa bwino nkhani za ma treasury bills? Ma treasury bills ndi ndondomeko imene boma linayika ikafuna kuti no ikufuna kupanga raise ndalama. And ma treasury bills amenewa ndondomeko imene amene amagwira ntchito imene m'malo mwa boma ndi Reserve Bank of Malawi. Nkhani ya ma treasury bills kunena zoona ndi yachilendo, Amalawi ambiri sakuyidziwa, and osati Amalawi okha amene ali kumuzi, koma ngakhale Amalawi amene ali mtawuni ambiri ndoti sakuyidziwa. Chizungu tipozonena kuti ukagula ma treasury bills amakhala kuti ino chiopsezo palibe, timati they are risk free because zimene zimapangidwa issue ndi aboma, and mu history yonse imene takhala boma sinapangepo default. Ndiye zakuti no munthu ukapanga invest you are assured kuti no siku lakuti no ndalama zako zija zapanga machuwa uzazipeza. Amalawi ambiri ali ndi kuthekera kumbali ya zachuma. Ndikuona kuti ndikofunikira kwambiri Amalawi atamaziwa, atazindikira kapena ataziwapo kanthu za treasury bills, chifukwa ali ndi kuthekera kuti akhoza kutengapo gawo lina kulibwereka ngakhale boma lathu kumene. Amalawi tu akupanga mabizinesi masiku ano, Amalawi akuoda katundu wambiri ku mayiko akunja, and ngati njira imodzi yopezako phindu zikhoza kuwathandizira Amalawi atazindikira kunena kuti boma lawo lili ndi ndondomeko ngati imeneyi. Udindo wa mabanki pa nkhani ya ma treasury bills ndi waukulu kwambiri, chifukwa kuti munthu ugule ma treasury bills ukuyenera kudusa through ku banki. Ndiye panopa chimene chimachitika, munthu akuyenera kuti no aliyense ofuna kugula ma treasury bills abwere ku banki kuno, timasegulira special account ya apart from account imene timakhala nayo ya banki, timakhalanso ndi account mu system yathu yomwe timayitcha kuti CSD. Ndiye mmene momwe munthu chama ma details ake amakhala mmene muja, and account imene ija imapanga link account yake ya munthu cha mu banki muno ndi account ya ku Reserve Bank iyo. So tikakhala tapanga bid kuti no munthu ali successful, ndiye kuti no notification amatipasa a Reserve Bank, and siku lakunena kuti tikupanga settle ife simagwirapo, so automatically settles, and siku lakuti no ndalama zakuti no siku lakwana ndalama zija ndino zikangofika straight zimapita ku account konkuja. Ndinabvapo pa program imeneyi, komano kwenikweni ntchito imene boma imagwiritsa ntchito ndalamayo ndi imene information yeniyeni ndikanalibe pakanali pano. Koma kumbali yanga ndikuona ngati ndi chinthu chofunikira zedi kuti anthu tizitha libwereketsa boma ije ndrama, ndi cholinga chonena kuti boma lizidziwa zitukuko zimene zikhoza kutani kuchitika pa ndrama ija, chifukwa chitukuko chake chimakhala chokhudzabe ife anthu akumudzi amene tikuwabwereka chani, tikuwabwereka ndrama kuboma. Pawokha sangathe kukwanitsa kugwiritsa ntchito ndrama zawo, koma ifeyo ndrama zathu ngati anthu akumudzi tikhoza kuwathandizira boma kuwabwereka kuti adzigwiritsa ntchito zizikafikira kwa anthu ena amene sangathe kufikiridwa kudutsira mu njira ya boma. Nkhani za treasury bill anthu akuyenera ndithu kuti atadziwa. Ndiye ngati bungwe la NICE, ntchito yake yayikulu ndikuzindikirisa anthu, kuwadziwitsa anthu kuti adziwe ndondomeko zina zilizonse zimene zili mu ndondomeko zoyendetsera dziko la Malawi, ndi kuti iwowo azithanso kutenga mbali. Choncho bungwe la NICE siligwiranso ntchito palokha, limagwira ntchito ndi mabungwe osiyanasiyana, kuphatikiziraponso mabungwe aboma, ma department aboma. Nde pa nthawi imene timafuna kuti tigwire ntchito ndi ma department aboma, timakhala tikutapanga dongosolo lokuti kodi tigwira nawo motani anzathu akubomawa, malingana ndi imene nthawi imeneyo chimene chikufunikira kuti anthu achidziwe. Masiku ano kuli technology, is all over. Nde mwachiduleso information yambiri ya ma treasury bills pa tsamba la Reserve Bank of Malawi, chizungu timati website, information imene imakhalapo yonse yokwanira. Koma zangasi nthawi zina anthu mwina kutanthauzira kumatha kukhala kosiyana, kumafunabe munthu kuti no ufotokoze. Nde ifeyo makomo athu amakhala otsegula nthawi ina iliyonse kuti kuwafotokozera anthu ubwino wa ma treasury bills. Tikukambirana nkhani ya ma treasury bills komanso ma treasury bond, ndipo mu studio muno ndili ndi anthu atatu amene akutithandiza kulongosola zambiri makamaka za ma treasury bills. Nafuna ndimvetsetse kuchokera kwa Tithokoze Samuel. Tamva kuti ma treasury bills ndi chani komanso kuti anthu amatha kutenga nawo gawo bwanji pa kubwereketsa boma ndalama, komano nafuna ndimvetsetse kuti ma treasury bills amenewa amagwira bwanji ntchito. Momwe mungadziwa inu, boma limatolera msonkho yomwe imathandiza kuyendetsa chuma chawo. Ndiye pambali pa msonkho kumabwera ma treasury bills iwa. Tinanena kale kuti ma treasury bills timabwereka kuchoka kwa anthu and timagwiritsa ntchito less than chaka. Ndiye zimenezi zimatithandiza kuti tione kuti pomwe pasakubwera msonkho ndi pati, tikabwereka treasury bills nkugwiritsa ntchito pamenepopo kuti tikhale kuti chuma cha boma cha dziko chisasokoneze. Pasapezeke kunena kuti ena ake sanathe kulandira malipiro awo chifukwa choti awa tsiku limenelo kunalibe msonkho, ndi timakabwerekano ma treasury bills. Tikudziwa kuti pano tsopano pali Public Finance Management Act, mwinanso ndimene makongolera nikagwidwe ntchito imeneyi. Zoonadi, kabwerekedwe kathu kamakhalidwa kuti kananenedwa bwinobwino mu Public Finance Management Act. Ma treasury bills tikukambawa sitingabwereke kupitirira mlongo wina wakenso, chifukwa tikapitirira mlongo umenewo ndi kuti zisokonezanso, tikhoza kuzapezeka kuti takanika kubweza chifukwa choti nakoti tapitirira mlingo wake. Nafuna kumva kuchokera kwa Agareta ku Reserve Bank of Malawi kuti kodi mkuona kwanu nzika za dziko lino zimapinduladi mu ndondomeko imene tikuyilongosola panoyi? Amene amabwera pa msika umenewu amapindula ndithu, chifukwa poyamba anthufe timaona kutsogolo, kaya kuli ma fees a ana kutsogoloko, tikuyenera ndithu tisunge kandalama kenakake. Koma timadziwanso kuti chifukwa cha kanyama katimati inflation, ndalama ija imatha mphamvu. Ndiye kusunga ma treasury bill, ma treasury bonds, umaonetsetsa ndithu kuti iyayi, kachongola dzanja amene umapeza kaja kakulimbana ndi inflation. Ndiye kuti lero ungathokozeka ndithu kumasunga ndalama kupita kutsogoloko, koma ukaonanso ndalama ija mphamvu yake yasungidwa. Kumakambapo za chiwongola dzanja, popeza tikakongola kumakambira zambiri, tikakongola ndalama ku banki kuti chiwongola dzanja chake chimakhala chokwera, sindikudziwa kuti kubomako akakongola chiwongola dzanja chake chimakhala chochenjera kapena sichingafanane ndi cha ku banki. Ayi, chabwino ndithu. Ndingopereka mwachitsanzo mmene zilili pano tukamba pano, ndiye kuti 91 days, 3 months imeneyo, ndiye kuti munthu upezako 11% iyi ndi annual rate. 182 days ukupeza ndithu 15.5%. 364 days imene ili chaka chimenecho, ndetu kupezako 18.7%. Ndiye tikamalowera kuma 2 year uku, ndiyoti tafika ku 21%. 3 years, ndiyoti tafika ku 23%. 5 years, tafika ku 25%. 7 years, 26%. 10 years, panopa ndiyoti 27%. Tili mu dziko limene nkhani za kuwonongeka kwa chuma cha boma sikuti ndi nkhani za chilendo yayi, ndipo mwina tikamamva nkhani ngati anthu ena kumakhala ndi nkhawa kuti kodi ndalama zimenezi tingachite chani kuti ndalama zimene boma limapeza kuchokera ku ma treasury bill amenewa zikugwiradi ntchito yake yoyenerera. Inu mukuona ngati tingachite bwanji? Choyambirira ndichokuti kuti Amalawi nikoti tiphunzire kuti ndalama za boma zimayenda bwanji, choyambirira. Chachiwiri, tikhale ndi chisimosimu choti tizigawana ndi anzathu zomwe ife tikudziwa pa nkhani za ndalama. Pala anthu ena kuti amakhala kuti akupindula nazo, koma safuna kuti nawonso kuti anzawo adapindule nawo. Koma mudziwe kuti ndalamazinso kuti zikhale ndi chikolo chachikulu, chimatengeranso kuti anthu ambiri tabwerekesa bwanji ndalama kuboma. Muchizungu timati kumakhala speculation. So ngati anthu ambiri akukhala ndi chidwi chokuti akathe kukabwerekesa ntchito, kukabwerekesa ndalama boma, ndipo mweno tikuona kuti chiwongolaso chimathanso kukhala chokuti chukulira. Boma lili ndi njira zosiyanasiyana zopezera ndalama. Ina mwa njira zimenezi ndikudzera ku ma treasury bills ndi ma treasury bond. Ena kumadabwa kuti nkhani imeneyinso ndi itinso, ma treasury bill kapena ma treasury bond ndi chani? Kuti ndalama zimenezi zimachokera kuti? Nanga boma limagwiritsa ntchito bwanji ndalama zimenezi? Mu lipoti ili tikufuna timvetse zambiri za nkhani imeneyi. Tikati Treasury Fund ndi ofesi ya boma imene inapatsidwa mphamvu yomagulitsa ma products a boma kaya ma service a boma, nkumalandira ndalama kuchokera kwa ma citizens. Komano ndalamazo iwowo chimene amasiyanirana ndi ma department ena kapena maofesi ena a boma ndi chakuti amene amatchedwa kuti ma Treasury Fund amapatsidwa mwayi kapena mphamvu yogwiritsa ntchito ndalama zomwezo kuti aziyendetsera ofesi yawoyo. Zotsala, ngati pali mgwirizano ndi aku Treasury, amatha kukaziyika ku account number 1. Kuli ija timati borehole fund, ndi mmodzinso mwa ngati Treasury Fund, kuti ifeyo tili nzipangizo, tizikakumba mijigo. Tikakumba mijigoyo, tiyerekezo mwina ndi bungwe lina limene mukati kumbe mijigo imene kuja kukhalako ujenu ka fee, ndi ndalama zimenezo azigwiritsa ntchito. Ndi ma treasury Fund ndi ndalama zimene zili gawo limodzi la ndalama zotolera mu dziko momwe muno, komano zimene undunawo kapena department iyo ikatolera sizipita ku thumba la ndalama zonse za boma, zimakhala komweko kuti zitumikira ntchito imene amagwira. Borehole Fund ndi thumba limene lidakhazikitsidwa ndi ku Parliament 1965. Thumba limeneli kwambiri mweri tikati thumba, mwina ukumva aganiza kuti oh, kuli zindalama zangokhala, pamene si choncho. Muli ma provision, muli mwawi wakuthekera kuti anthu atha kubwera ndi kuzalipira for service imene akufuna, kaya afuna chitsime, kaya afuna mkati fufuzire pena pake, kaya chitsime chidafa mkati konzere, kaya mukati chiteka fukufuku wa zamadzi pa estate pathu. Ntchito zonse zimachitika kudzera ku kathumba kameneka. Ntchito ya ma Treasury Funds kwakukulu ndi kupereka masevisi kwa wanthu amene boma likanachita, koma chimene amapatsira mphamvu za Treasury Fund ndichonena kuti mwina masevisi aja ndiofunika kwambiri, onena kuti atakhala kuti waja azidikira funding, mwina zinthu zimenezo zitha kusokonekera. Ndi chifukwa amapatsa mwayi kuti ndalama zomwe mukutolerazo muzigwiritsa ntchito zomwezo poyendetsera ofesi yanuyo kuti masevisi amenewo asasokonekere. Wina aliyense adziwe kuti pali ofesi yakuti imene ntchito yake ndi yakuti, ndipo ili ndi zipangizo zakuti, ili ndi anthu aukadaulo akuti. Tipereke chitsanzo cha ku borehole fund ya mashina alipo, amakono okwanira, Anthu alipo oti tikane kuti tiyeni mukati kumbire mijigo kwakuti alipo. Tikapanga choncho ndikuti maofesi ena onse amene kaya ndalama zapita ku Ntcheu District Council, kaya nkudowa District Council, kaya nkumzimba, kaya nkuchitipa za madzi, number 1 oyambirira kumuganizira azikhala kuti tiuze awo, chifukwa mukatero ndikuti ndalama yomweja 1 kwacha yomweja imene boma lapereka kuma council acha, tilekeze mwachitsanzo, ikha kuti ibwereranso ku ofisi ya boma, ndikuti panga ku-circulate kangapo, izungulira kangapo isanatuluke outside the public service, ndikuti muno ndalama jatani ipindula. Thumba limeneli anthu ochepa kwambiri amene amalidziwa mdziko muno, kusonyeza kuti mwina kuthekera kwathu kopanga advertise kumatichepera. Komanso chifukwa choti ndi ngakhale kuti tili nkuthekera kokumba zitsime, koma sikuti ndife kampani yoti ndi yokumba zitsime. Zinthu zina zimene zimafunikira kuti munthu upeze ntchito yokumba zitsime mwina ma district councils kapena kuma NGO ena ndi ena, kuthumba limene lili zinthu zimene zokulibe. Ndiye ndi pempho lathu kuti mwina azitha kutiganizira kuti zinthu ngati ma performance bond ka ma security bond atha kumatipatsa mwina tingati pachizungu kuti waiver, kuti zinthu zina tikhoza kumapanga nawo compete ntchito zija zimene zatuluka ma newspaper chani kuti likhale bungwe lopeza ndalama kuposa mmene lopesera pano. Koma kuti timakhala omangika kuti zinthu zina sititha kupanga nawo chifukwa tilibe kuthekera kuti tikhoza kupanga nawo compete pa national competitive bidding. Tili pakati pokambirana nkhani ya ma treasury bills komanso ma treasury bond. Takhazikika kwambiri pa nkhani ya ma treasury bills chifukwa cha cholinga cha programu ino. Tithokoze Samuel, tatilongosolerani kwambiri kuti ngati dziko inuyo mukuchokera ku Ministry of Finance, tikuchita bwanji pa nkhani ya ndalama zochokera ku ma treasury bills ndi ma treasury bond. Pa nkhani ya ma treasury bills ewa, mondanenera wiki iliyonse timabwereka. Tikabwereka Tuesday, amapanga zimalowa ku akaunti ya boma pa Thursday, ndikuti tiyamba kugwiritsa ntchito tsiku limenelo kuthandizira kuchepetsa kuti ndalama zako MRA zija ngati sizinali zokwanira tsiku limenelo, tikugwiritsira ntchito ndalama zachani, ma treasury bonds aja, ma treasury bills. Koma akakhala ma treasury bonds awawa, nanena kuna kuti tili ndi ma project ake omwe tikugwiritsa ntchito padakali pano. Ma project atatu ndiomwe akugwiritsa ntchito ma treasury bonds. Inuyo mukudziwa kuti tikupanga host regional 5, ndipo inazatuluka nthawi inakenso kuti kukumangidwa chi swimming pool. Ndalama za ma treasury bonds zikupita kumeneko. Papononso tayambanso project ina ya timati Nsanje Malaka railway line, tikupanga rehabilitation, zikupita kumeneko. Palinso ma project awa ndiye samakhala mukumvako kuti a president anakatsegulira manyumba ena akenso ma security institutions, immigration, ndalama zake zikuchokera kuma treasury bonds. Timalize zokambirana zathu, ndiyamba ndafunsa kaye a Galeta kenako wa Arthur, ndikufuna mugweponso. Poyamba a Galeta kuchokera ku Reserve Bank, anthu ena mwina ndikoyamba chilengereni dziko lapansi kumva zoti kunja kuno kuli ma treasury bills, koma atangomva mmene mwalongosolera pano amba kukhadovu kuti mwina ine nditati ndichite nawo zimenezi angatani, angayambire pati? Ndikuyembekezera kuti anthu azithamangira ndithu kuti tikagule ma treasury bills, datenso mbwereke nawo, ndibwereketseko nayo ndalama kuboma. Ndiye ngati mufuna mutero, umapita ku commercial bank yako kumene kuli akaunti iko. Ukapita commercial bank kuja, ungowauza ndifuna ndigule ma treasury bill, ndiye ndithandizeni. Amatha kukhala ndi mafomu kumene kuja, ndipo tena timapita kuma branch, mwina enanso sazitsata kuma branch kuja, kungowauza kuti ayi ndithu musandibweze, tayimbani ku head office kwanu, ku treasury kwanu. Ena manambala awo amakhalapo pa bid form. Bid form imakhala pa tsamba la intaneti la Reserve Bank of Malawi, pa peji yomweyo ndithu chakumusiku mupeza ena amati bid form. Koma mwina muonjezera pang'ono, chifukwa izi ndi ndalama zoti ndizili ku akaunti wanga, koma mudati muonetsetsa anthu fe timakhalanso ndalama zina za pension. Pension tikamagwira ntchito, pension ija ena amapeza employer sakupititsa ndalama fa ndalama imeneyonso zimene amapanga invest, zina ma treasury bills imo, zina kupita kwina. Tizizilondoloza mapenshoni athu akupita kodi kwa amene amayang'anira za chuma, amene amasunga chuma chimene nkumachipanga invest ma treasury bills. Ndi njira ina imene yozungulira yopanganso invest ngati ma treasury bill. Ngati simuzilondoloza, kachongola dzanja kaja ndoti sikakubwera amenepo, pension idzavuta. Njira ina, tili mabanki nkhonde pano, timapanikizana aliyense bwereka bwereka, zinthu sizikuyenda, nkumakanika kubweza. Bwanji kandalama kuonjezekako kuti anthu akanika kubwerekaka, tikatenge tipitenso ku banki, tikayike mu treasury bill ngati gulu. Zina zitakwanitsa kubwereketsana, koma akakaka tisapanikizane mpaka anthu makanika kubwereka. Mpikisano wa Umoja tsopano wafika pachimake ndi achinyamata 28 amene akuyamba ntchito ya utolankhani pa nkhani za chuma cha dziko mu maboma onse 28 mdziko muno. Ataphunzitsidwa bwino pa masiku 5 ku Lilongwe, atolankhaniwo anapikisana popanga timavidiyo tatifupi kuti apeze yemwe aphunzira bwino kuchokera mu zigawo zonse zitatu. Amene anapambana mphotho yachitatu ya 200,000 kwacha ndi awa: kumpoto ndi Myra Katsabola wa ku Likoma, kuchokera ku chigawo chapakati ndi Memory Elisa wa ku Ntcheu, kuchokera chigawo chakummwera ndi Amina Alidi wa ku Mangochi. Ndikuthokozeni for tinali limodzi mpulogalamu imeneyi ya Kulondoloza, momwe tamva zambiri zokhudzana ndi ma treasury bills komanso ma treasury bond. Ndikhulupirira kuti mwapindula nayo program imeneyi, komanso kuti mwamvetsetsa zambiri za nkhani imeneyi, komanso kuti kodi inuyo ngati nzika mungatengepo gawo bwanji pobwereketsa ndalama ku boma. Tithokoze kwambiri alendo amene ali nawo mu studio muno, amenenso atithandiza kuti timvetsetse nkhani imeneyi. Musayiwale kuti tili pa masamba amchezo, tili pa Facebook, pa Instagram, tili pa Twitter, komanso tili pa YouTube. Tiye tikumane pa masamba amchezo amenewa kuti tipitirize macheza. Koma kwa lero programuyi bwanji tisiyane pamenepa. Ine ndi Joab Frank Chakhaza. Kufikiranso nthawi ina pamene tidzakumane mpulogalamu ngati imeneyi, ndingoti tsalani bwino.